HOD ya fashion design and cosmetology. Na kinga kichine kunyoroka tole institutional management. Institutional management ekero bono tokunye burukani tonye soemba ku hospitality tobekamo. Nonye tonye baganete department engima ngorukwere institutional management. Igo department yane nige godiri na mang'ana yechianga chiekerengenjo torosie ebinto bionsi abanto bari bategete kwegera amang'ana yechianga baigere igoro ye uniform ainyo ebinto bikoro kwa accessories no korosie ebinto ebike buna chine crest korosi chipagi na korosie ebinto binde nande ntobwate packs korosi chikobi korosi chikatani kere ebinto bionsi nkonyara tori togosomia twache ensemo yende koro cosmetology nerere ngare monto no kubona kinge ge koro cosmetology aso bwenge ne addressing na beauty therapy korosi chituki na korosi koyerosi omonye naye bweka omonye na korosi obusi bwao korosi ebiara biao ine atokoroka beauty ekosi eye iga ya cosmetology ntete kunyakwanera buya abanto banye understand ne kosi bonege bwate market ekosi eye iga kareti ari ngororo mono kare bamuntu bamanyete bakwenda saruni igari omaetera negento tukia saruni employment ti abwate kiare kiamanyekete muntu korosi andanya komina chituki igari bono iga ekosi eye bwate market onyo mwana ondore ngagari omanyete oigweto omoyo bwo gokore ekosi ara anyore gasi ase bwango ne ekosi eye kurukume cosmetology ne ekosi enene bono iga onde bwensi ogosoma bono iga togunya korikinywa na barimu bono iga ntu advert system baga public service ne tangasite barimu ba cosmetology ande barabake ugo omonto angosoa asome ekosi eye iga nabo yangocha komokonya ase amatuko amake iga emiaka etatu buna gokora ekosi yaye iga anyoronyorire gebarua kiaye naende enjoy nabakoegokia ase egasi eye nasema ekosi eye natebe etore mara gatatu naende ntobwate ensemo yende ekoroku food technology hospitality tourism yonsi iga buna ebwateraneti bono iga oroche ebinto bigenderete catering and accommodation nkwoba tore twoba food production twoba servicing so omwana onde bwensi nero bwate okogani aso asensa emeyu twamugwari kamirigari keroka asenga kibune yega gendo gyoka to what advice abaiboli baito TVET is the way to go boko iro omwana oga asegete twanyora kinde gyonsi nyone kera mugocha gochora bone ga university na kyo gochora university roro omwana ogonyoga akonyora ekosi etari kochi komokonya mwana okore university okore degree okora omekoira na isiko oikaransa bosa akiko nande nabono ngo receive nda abana baruete university achetaga kore ekosigete kosi ite cheti komokonya otemire kolige parua kiamobole bakorengere irina nande tianyira ne kosi eri neigwete gotangazo ya cosmetology ose kosi eri neigwete gotangazo ya fashion ndoro osini nyore njirende na inche tanyore njara yokoragera kwanyora ngotangasa bare bono kwanyona nande mwana iranira akorete university na bwate degree tabwati kende okorire bakobwari mubwensa emeyo okorire lakini tanya konyora ndonsi tanya koronyo engasike gotangazo one gento iga totete kwa advice aba iboli baito gusoma tegererio ndi bwensi otegererete bwata mang'ana ya buya ono iga TVET is the way to go okonyora omwana ogo nabwate grade nyone kia P minus ekosi arangerigu nyona ekero kunyibwati buya oroche natingo nyara komanya enchera nda amakonye mbuya ochore enchere yega achabe engineer osem building ache osem fashion nyo gokora kabwate talent nyone ya dressing motebi ninju nande nantarira simo muntu ya twale talent kiagera kere gento kere yonse no kwegeribu ache tumwegeri tumwaro kine kigasi ya gokoru